Үтө күннән күндү, көрөчүлөр, күндүстәчилер, бүгүн чеппер, күнүс 2 час улата хиги, сага директор компания Кюр экраныгар, онна тетим сахара диетигар. Бүгэ пирге тайм аут спортивный бирини көрө истел рогут, микрофонга үтәчи Николай Бестинап, онна Миха Үтербекмөл яктыр режиссёрдар. Николай Слепцов айдын, онна Мария Новгородова. Дә бир час устата биги, бүгүн бу Чурапчатагы физкультура на спорт институтун үлеттеринен ырды бут ол курдук чуалан бу институту салая хылдер ректоры инакентинде кеш готов сабым ванна бу приемны хамыгыя эпетта секретарин Мария Яковлевна Аканешникованы ырды бут онан ыйтылар гытын белем ниларын сатырык менен ыйтылары ылык бут 320016 32-11-16 номерлерінен әйгі әрен кәлі қытын сөп. Оны өтті бұйыл, бары бәлігі көрдік бігі ұлу тренер бұд Дмитрий Петрович Коркин 95 сағады ғаттар. Онан болығына де кәпсетей бет барыта бұт ұлы барыға. Институт, оны өтті бұл чүріпчі спордың сайдыта, оны өтті бұл әйнекі бұланыра, оны бұл Дмитрий Петрович Коркин үбілейді асылығар де тоқ тәрәхіндер болылары. Де бағалысты, өте күнінен оны инакентелі кеншішке бастығы тұлы беріпті. Өте күнінен көк экраны көрәтшілер, радионы істәтшілер. Тұн бұйыл 2-тігінші сүрбей үстіл сақа спортивна шестивіна әгір ұлықан юбилейіне датылар дақыл болылар. Ол күрдік түріпчілу ұғығар. Оны та сақа республика тұғар Российской Федерация, Советской Союзка бігі бір ғамы білдір тренер Дмитрий Петрович Коркин. Тағуған бес сағын білетәрі ұлыр ұғыт. Манна тұн правительственная комиссия тәрілден ұже 2 сылын үлілдір. Андрей Владимирович Тарасенко председательдах. Оно тон кекка жахаллар ылланнар правительство уровень гармоны министерство уларынан үлөхам наспар бытаратта. Оно тахана тон чурапчыга бәтигер Афанасий Кирикович сапонор темуде Дмитрий Петрович Коркинек атта үлүлөбүт массовый спортка муну спорту тахарарга көгүлөбүт беги бир спортивный деятельбит эме 95 сахан толукта. Оно тон олимпийский чемпион Папа Алшпенигин хэтту он сахан толар. Оно тон бу даталар үдү элбэх мероприятиялары күйтэллер. Тосту өттігер, научно-практическая конференциялар ұтылдықтары, международный матчевый көрсігілер түріпчігі болуықтара, омуқтыры ғытты. Әте Министерство спорта бұланнан олырыр. Оны тағын аттон дек үйін бұл международный категориялық турнир көйтер бігіне. Бұйыл бұланы, чоны олық күстәк турнирі кәтәйіп бұлай, Дмитрий Петрович Коркин. Бұйылғы турнир юбилейіне, олығын деттін әлбек ұмық дойды дұттан көліктері, манаттон бұл бігі сынтыр бұд, спортивная подготовка, манаттон Министерство спорта бұл ұжы өлілен, дойдыққанық дойдылар кәйлері дәжі білден тұрар. Саха Республика Тырмына Российской Федерацияға спортивное движение того спорткомсавыта тәрелді бүйті сүйіс сыла болар. Оның тұн Саха Республика Тырмына бұл мандаме оргкомитет әмелі лі тұрар. Итінеген атты әлбәк жағал тағылтықтығысты. Бұларын бұл оғы спордың концепция тұлылы бұта Российской Федерация правительства тыгар, мына Саха Республика тыгар. Оғы спортын сайды тонан болағын әйтеді түмектерінен мандам ұжа жағалар тақан рәлілер. Бұ январ сүрбөй үстілгі кирәтті бе Илдар Хамыт Айсен Сергеевич ұқат баттады. Манна тонде оғылырғы материалыне көмедейін. Бұ международный күріқті хилері мұна Россия перенішті оларын кайбыт оғылырғы 2-3 түтің жаға тие премиаліне көміні берер тұғынан жағалар тағыстылар. Ете, конечно, нағал оқаның стимулыр. Оны тон тренердары ме стимулыр. Оны тонде түріпіттер ме интерегі істеуіп болықтақтыр. Де, институт кәкерек қайын? Институт өттен бұл тәрілді бітті ұратты. Оны ұлыс әлбәқ бұл специалистері үйтен тақайдан тағарды. Бұл қасылдақтан үләдейді, оны тұққас специалисті білімден тағарды кеді институт бұл. Институт өттен 99 сылдаққа бастық ұқаға таққан тұрар Сақа Республикатынан. Онтон колледж үддік өрік бұйтынан үлілен тұра бұд. Онтон 2 тұғынша әтті ғылақы бігігі Российской Федерация бұл правительствоатың егер учредитель бұйтынан керен тұра бұд. Онтон Российской Федерация спорту министерісті өтің егенен керен тұра бұд. Негінен 14 Российской Федерация бұл үддік өріктерін, физкультура үддік өріктерін егер керен тұра бұд. Манна тұн бігі Сақа Серегер үлілі әппет номны үлбі үсіл болды.
Олигнатон. Уечье переболонерер. Да, уечье переболонерер. Бо ике тагынча сюрбет уйцылга беге сюрбет веселбатын бәлетеп цапыз. Онна бәдемнене бит. Анта ол тухара дя ике тагынча кәрінге беге спесили хейтен тахарды бит. Билеген, даже бу күрәктегеге бетеряне лан көрә булақ бу беге салтыс чығылаға ұтылды бұт тарысқай турниргар көрдіққа улус представителлера, тренердера, онна бу кабирге ходиялар, бе бу пустниктар бутле лигиялар хитишуе кырырга, оннатан тустуктар бәлереме, бу тустубу доғларыме бе бу пустниктар бут, юрне хадир оғлар бут туста хадиялар, енігантан кеге бу институт үлі ләбіті көстер, оны тағанантан дия научный сотрудниктар, бу ученайдар, номну бастықы курс бұд бітер бит, бастықы ғыларға бітер бит оғылар бұд ученай боланлар, бәбітігер проректор бұғытын өлі, халаячы бұғытын өлі дейдерлер, оны тон Сахавит Республикатының арас мұндықтарығар, улус нехелек бағылықтара, ДЮСШ директордарынан, школа директордарынан әлбәғу бұтлел дейдер. Оны та істерге шуе өттәғы. Жәрі білген институт тұғынан көкгас ұролик көрі өкпөт. Маннан ғаш өйдік, бұ хүрбе хүкінде егер баратын кеп-кепсенер. Чурапчинский государственный институт физической культуры и спорта объединил самую активную, спортивную молодежь с целью подготовить высококачественных специалистов по физической культуре и спорту. 1000 студентов, лучшие по науке, по учебе, активисты, волонтеры, звезды спорта. Все это мы. Поступай к нам в Чурапчинский институт. Если у нас алгы кепсы терпит, ага. Де тухтары хайха бастан тухтан кра жонны хагалы булдыга де ашколатта бехе ме хороктор студентлар үйрөнөндөр де ханылар де ол онду по батакт эхе оскола олар ме кирелер де ол тухнан аха отон чоропчи спортивный том тороден ото бу бегону сылтан 6 10 сылтан үлөлөн камсан результаты олимпийской онюлага таксы том тор болар онотон бу Леонид Николаевич коллегадын тұрар бұл қалибел өліне барбы ден. Оның бұл спорды әңер әтші оғылар, бұл көркін томтар өр кәлелер. Оның Димитрий Петрович көркін ұшқолы та бар. Ұшқол олимпийскі резерва. Бұл ұшқолыға бәс қаластын набор барар. Оның тұнде 11 класс қылды бұманна оғылар әртшілелер. Түй, бәс қаластын үшіңі оғылар бұл хақы әріптен көлектерін сөп. Арас мұндықтарыттан, атын регионнаттан дағы көлектерін сөп. Мұнда де бұл қорқын ұшқолатығар жарықтан алылар. Мұнда питанянан түйткенге түйтті. Мұнда тұн басқа оғылар ұсловия бар, жарықтанар ұсловия бар. Мұнда тұн көректі әрге ұйызды мероприятияларын бардың қорқын ұшқолаты бәді. Мұнда сөмірдәйін қайдақ ағары. Әлбәкі интеллерге спортивная школа болорын бұхытынан тренердар ұйталдар. Кенлер күрәктегеге олары көрелдер. Оныттан ұлыстарынан кәрей әдженеме тренердар ұйтты көпсетендер манна отборондық барар. Оны тағынынтан сентябыйға бұ бағала қоғылар түріп үттір кәленнер манна приемны кампания местетігер үлелер. Бұ Димитрий Петрович Коркин осколатығар. Оны да олары нәрәне тұттарсалылар. Манаттан нұчатылығар әме математика әме еменна тұттардақтарына. Оғылар манда кирелдер, оныттан спортивіне қайысқатығар результаты оғылар тұттарстан бұ школаға кирелдер, кирел бұра бұлалар. Білінге тұрғынан бұ Коркин осколатығар түйеғо дерттен әдір? Бәдеген ұттан Коркин ұшқол 400 бионығы үйерінер. 400 бионығы? 400 бионығы, оныттан олырыр опсайынан қачылдар. Енттен инагородына дейінті тас ұлыстартан кәлбет оғыты сүйістен тақса, оныттан дейті чеппірі ұлықта оғылыр. Олығын бұлағын әтіндеттен әме бір өттінен әтеттіренердер дәтелерінен, оныттан спорды да әңгер әтшілер әтелерінен сөтеке бұл спортивіне школа ден, әтінде спорқа әрі қайыз қала олар үрінекті әқтір ден әті бар. Олығынтан білеген түріпчі ұлуға да болуын, оны әте салалықта әтінде начальны школаны тұтар проекті білеген тұрырса әндер. Өтші ауылағын олықта оғылар оны өрінелдер. Онтан де ұлыстан талылылан кәлбіт оғылар әтер өкі Димитрий Петрович көркен ұшқолатын көрдік. Именно бұл ұшқола керендерді үйтелден тақиқ тақтырды. Әті вопрос. Бары-бары нәтті қаты бұл спортсмендерінар бұл үрттегеге әзбуырға жалдар оның өрәттері қалан қалар жөндір балдар. Де оның қолы бұры
орто вирақ тегер мен кирер олат тарба вохтар оно хайда ханалар иде сөпкеданы те бир проблемный вопрос бут потому что те болонский процесс кибитенка неке тен чөтө саллахтан эгеден кирен тураш аманнаттан биологияны онун учатылын тутта докторлар бу спортивный кайсқалах үндүгөрөктө кирелдер онутон ого конечно постоянно мандык үйрөнмөтөгөнө консультация батаганы бу биологияны туттарарынан учатылын туттарара устук бит профессиональный спортный директор голор бут народ бортон борго практикне көрөктөгө кетеллер болот олимпиадатан төрөпчүк государственный институтун ийнен бу кайсқана Антуровут среднее профессиональное образование орто вирахтайна антуровут 11 класс кенеттен ого холобура аттестатнан бу вираха кирен сөп. Сөп бу вираха кирер, кирен баран манда мия специальный салар. Орто вирахат толурулар ди. Ага, физкультура учутала болон сөп. Ага, оннаттан же вираха бүтөт даана билген основнун бу төрөпчү орто вирахан бүтөт биттер, төрөпчү институту 2 курска харады үрдүгөрхө кирелдер. Ошо эгени туттар бакалар эле. Олинтен билген основнун мектептер на конкурста болду. Төрөпчүттер олорун мына тренердер, эти сразу орто вирахка келерлер. Тетиндик колура среднее профессиональное образование антуробут. Он на том, если не кажется, это кас по штатной специалист, этому люди, преподавателяр, он на том, кас по джевар, общежитие, директор-нерсер, вовсе. То вовсе, существенно, такая бы специалист, бо Тюропчи государственный институт угар, хлора преподавательский состав, он на том, бо обслуживающий состав, на халалта дембар, он алтон тет преподаватель влядир, бо преподавательдер алтон брыгандара. Ученый степеннях, он курдук кандидат наук, он доктор степеннях тарюретельдер. Он оттон рукаттан беге традиционно хогуру кораттартан ыламыт, улахан ученый дэр доктордар ыламыт лекция ахтарабыт. Ол тебе беге уратывып болар. Олеген холовры вюренек албит оголор улахан ученый дэр сарады стендерді вюрехтарегер качество болар үдіп болар ден. Эти хым бағарауын. Сөйп, он оттон Болорор 9 сүрбеллака биги Российская Федерация бу целевой программатын через вебсайттан туруп, мында 200 ого олорун үйрөнөр, мында 100 ого сарады олорун агыр услугуйдах. Ону таанын быйыл отте вебсайттар бүтүн капитальный ремонт өттүбүт, эми Российская Федерация үбүнө эңеген онда мен чөрдөн мешти. 200 чөрдөн ого сарады олорун үйрөнөр, мында директорлар услугу эте терилден тураш. На чүгөйбүт. Сөп күндүз тәчилер, күндүк алачилер билген биге газ токто болгон барабыт, ол кенеттен кепсетибитин халгыкпыт. Ханадыр атыман. Эсетегүл үтүү күнүнөн күндүз тәчилер, күндүк алачилер эгит тайм аут спортивный бирини көрөстөлөр огут. Бүгүн биге студия битигер Инакентий биши катыпса, бу Чөрөпчүдөгү физкультура спорт институтунун ректору Ванна Або эпитет секретарь Мария Яковлевна Аканешникова өлдет тылдыралар. Де, туха кирия хайын, бу студеннар. Холоры мен кейдем, институтка, онна те тух льготынан туха набыны, де, тухка барыгы келеге хачы яғаты. Онтон сүрүндөн бияка спортсмендер кирелер. Ондук спецификалар колонбут. Олем булагына бу кирбит оголор бу 2016 жылга правительство постановлениятынан региональный центр спортивной подготовки дене алган турат бе базабытыгар. Сеп ол мына билген ото ол Хүлбекке кылга токтон билген филиал быгытынан ССП филиалын быгытынан. Холобура же улахан спортсмендер кирдектерине бу ССП-га кирелер. Кинлер питаниянан качылалар, оннатан бияка бу ССП через 13 тренер олимпийский көрүнгө, 14 тренер сахан астаналына көрүнгөн модун через филиал бүтүн эле тренер дегендер. Ол тренерлерге жараттан алдар. Онтон же студент бүтүнөн кинлер академический стипендия алалар. Оннатан холбора бу сборный составка республика Россия сборный состав командасы кирбит студенттерге бир тоо индивидуальный график беребит. Ола такенлер күрөктөр биремелерге бу дистанционно үйрөнөлөрдү. Онда академический стипендияны таганан холобракенлер результат международный күрөк всероссийский күрөктөгү результат көрдөрөттүгөндөргө стимулирующий стипендия деген бар. Ондо кабыт улар ие турар. Холобра хөбө 5-тинчи болунчу, 16-тинчи болунчу. Ондан ректор стипендия деген 10-тинчи.
стимулирующая стипендия бар. Бу наха тухалах, оголор дебу манна тардыханнар юрақтарегер дағаны, наукаға дағаны, спорка дағаны хүрдеген әбілдерлер, үйренелдер. Де, онна туха кире хайын. Де, кімнах үйренметтірай, онна кімнах үйренах жалар. Бу хамы кен туттар, де, выпускниктар гіт, үйренашылар гіт. Де, так кен туттар студенлар бұд әлбәқтер, ато ол күрдік бастатан туран бейгі олимпиада күтті бұд, оғылар бұдын студенлар бұдын атты бұд. Екі тәнінші ағастылғы Виталий Кариякин бұ Пекин олимпиада тек күттін турар. Онтон бір сикл болан баран бұ Николай Нитов, Ноев күттін турар Лондонға. Онтон Василий Егоров бұ Риядың жүнері күттін турар боксаға. Онтон Сардана Трофимова бейгі үйрене әді бұта. Нәттен бүтә үйренем бүтәр бүтә, кине үйренер халларга ике те путевка талан була тети билер биричене битнен олимпиада кытты батага. Ите бехас студентлар халларга, Сардана Трофимова беха ике курска хаҗан кел бүтә. Онна үйрәгән бүтәрен магистратураны бүтәрен дипломированный специалист булган билеген. Бу спорка үддүк таһамга да кыбыдыктан бекен туттабыт. Тогы да катон бекенләргә улыхан спорт менәгә келәктәренә директор возможность беребит. Потому что бу олимпийский таһамга хаҗан холыбыра үйрәгә иккәннәрен качество батын тарда ден үддү устук. Ул ен бехи бириге холыбыра бу улыхан спорт мен булганына возможность берен. Үйрәнер дә кыйк берен, директор дә кыйк беребит. Онны көбөтөн бу оло кордөрөрүнөн бу колор бут үйрәктәрегер дә гана специалист дә бүгетнә. Он спортсмен дә бүгетнә үчүгә дән булган тахсаллар. Оны тәти бехиге спортсмен дә бу бәдере кордөрөлөр. Оны таһанынтан Нюргун Искеревине бара билер, билер булык тақыт. Бу билинге кемгә Эдуард Григорьев икки төгөл Европа призёры булды. Андрей Владислав бехи бетерен турар. Моны тә Егоров Владимир бу ме Европа призёры булды. Билген бехи магистран бүгетнән үрәнә. Хакаерен он Македония бастың спортсмен. Бастың спортсмен, бастың ну бу турда. Үрәвит астана бут. Моны тә подага ме бехи студентлар бу паллар билген Никитин ите Россия сборная кирен волейболга Россия мастерантолорда Новгородов үрәнә дип Николай. Кенә ме Россия Оксага чемпионы бүгет натендик Россия чемпионы рәйт бақты. Да, бастың спортсмендер баракәр етеп үйренмектер. Үйренмектер оны үйренне хаҗаллар. Да, үйренне хаҗаллар. Онан үтеп билеген ите тусту тимгенен көрдөк кәме эдер улаттар бит тахсан рәлләре бу Барта Дмитрий Петрович Коркин Осколотын мөтерен барандар бехе кирен. Ите Фамин, ите кемен Власовын, ите бехене бүтер бүтер Постника бүтер бүтер билеген булганы кемен ким дияхэби вот эти Дюлустан Дюлустан Федоров пигенити барат эти бияхэби ярен хайдер олаттар. Сэп дя антон албаки хэнгэр бэ пулохта хайдак кире бити хан дя бу документлар хомы ялдары иден аха. Пожалуйста, Мария Яковлевна. Ага, те күннән күндә истәчләр, Чурчтай институтка бега орта да бирәк, бакалавр да, магистратура да бар. Бу сылылар булахытына бега сүстердин бер бюджетный мәсәләк бит. Орта бирәккә ике направление бар. Бастыгыта физическая культура, манна тёрдун бюджетный мәсәләк бар. Онна социальная работа дем болар, буманна платна болар хэп. Бакалаврылар болахынна физическая культура, рекреация, спортивно-оздоровительный туризм, онна спорт хэп. Он таганан безопасной жизни деятельности дем бар, онна организация работы с молодежью дем бар. Бу бакалавриатка бихэхэ алтон без бюджетными слэхпит, онна заочный игр хүрбэ алта бюджетный мислэхпит. Антон магистратураны улар болахына профиля профессиональное обучение и менеджмент в сфере физической культуры и спорта дем болар. Манна заочный игр он месяцлях бит. Это не курдук. Артуэрка он бирис класс кенеттен киреллер. Он на вступительное испытание средний балл аттестата болар, собеседование, он на общая физическая подготовка. Ола бетер эгета хох, артуэрка кирехтарин сөп. Он бирис кенеттен тюкадди.
Бо вирах конкурстах пайбулатчы, бир местега үс ого деп курдук. Булардын эми жүрдүн месте көрүлөн турар. Онна оголор билген үчүн. Орто вирахка кандай специалист бар? Орто вирахка физическая культура ден, онна социальная работа ден быйыл кирди. Эки кайсы кабады? Сөйөп же онна багалактар холоба документтерин кан кандык же бул жокко үтүктөрүн сөйөп. Кассылайы беге бесен сүрүп чыгылаттан үлөтчүбет. Дистанционно даганы онна триумфка тутачыбыт. Опса документ он интерполахна заявление на имя ректора биректорина да копия аттестата, копия диплома среднего профессионального образования, копия СНИЛСа, копия паспорта, он на фото болар. Где балахтар хурнам кебиен, он на где эти уйлбут кемге келенгит документ аргатин биректорин сеп, он на то дистанционно мия уйдахтарин сеп. Дистанционно телеграм да ватсам да баратин тутабут. Тебе легенда лустарна барабыт, бо январьга, того не такая февральга, бас такая февральга, оголор уже кайс каларин талаллар, оно эгилерин талыктахтар. Улен бо январь иегинен ого уже төрөпүт, апрельлис полуктахтар, оголорун канны күдүгөрө кыбирелерге. Сөйбөт уйлубут нөмөрдөр гери якытын сөп, онна де токпото кириха, онна бу хатурта аякконукта ата чурапчыга күйтүлөх. Николай Николаевич Тарской атынан республика конкурстуга чемпионата үрдүктерге нактык асты чурапчы тонатыгар онна чурапчы сүмөрдеме командата бастык эмесине ала командана же аны элбех пагае уйтубес кебит булукта айха бегалдан эппиттере булуу же бу чурапчы тагы институт кабиренер олаттар атынылуустан жөрөнөр олаттар тога бу чурапчыттан катталдар иде айтынне эпеттерин көдөп тете басаптаны тугар илинятыгар онна офсайд жондаганы бедерени кадылдыргар атон болельщиктер оскулдан көрсөтөлөр онна спортивная общественность осыны бу тоо үрдү көрөк кыгытыгар үрөнө хетер оголор или бу СВПУ же Кускайтан эбетер бэйте туспа команда туруран кыттар иден бу оголор бутун сүмөхендер битин баратын баранлар дейін әбеті түріпчі государственный институты бұдығы нар түріпчі лұғын команда тәкелер еді. Оныңтын мен әразды білеген әтен бейеметі түріпчі лұғын команда тәкелер бұйыл отыр тағыз кейі бұ мандатыны аған келбіті. Оныңтын отыр бейрі түріпчі бәтін оғыты. Это он на хэтте бегу студентов быт бо Коркин Дмитрий Петрович о школу тогда бегет класстан юренен он на бо институт куверен хэтер олар бо балагенья го хэпти хэндерен кибиттере. Сөйп он тон сэлэн бегу спартакиада вообще офсайна нула нетер болла ка команданы турор баппыт Тюропчин института. Туспаде. Ати төрдүттан каханы турор баппыт. Бегу оголор бутун улустар гиберебит. Быйыл эти усалданы бол бут спартакиадага 6-14 гобут барата улустараттан кыттандар металлер кетигистилер. Олин болгонда жетиндин мөккөр бар. Онутон быйыл жагалтагыста эти саңга жылга бүтөйүк коллегияга Леонид Николаевич жагалтагаран турар. Аныскы спартакиадага үрдү көрөктөр кыттыбаттар же. Ул ата Агату онна СВПУ туспа команда турор баттен, онна тунурук орто бирактыр эме туспа команда турор алар эте. Эти үрдү көрөк заведенияларга туспа спартакияда бар болууга же. Себеп онун тибин бир укатта эте атыбыт, бебит туспа спартакиядалар оголор студенттер белерин кадылары көрөктөстүнөр же. Ону таанантан Россия тагымыгар чемпионат России бар, универсиада, всероссийская универсиада бар, онна мировой көрөктөгилер баалар студенческий спорт линиятынан. Онно үлөлөй кайын дейбин. Онтон улустарга белергер бу оголорун биги итен бериктеп болду. Же ол кынын барын эки вопрос бар. Колбора улустар мандык берен белеметен алар кыналдар. Огол бутун берди бит, мында бияка белем кине бериктеп кетти. Онтону эти эме эккөрүттө колбора студент болду мерен барытынан питаниянан ванна выйганын качылып аппын. Жөйдө багар бутумен олеген манда же улустар договор төрстендер боголорун холбор эти услуга ятыгар эти тренингдерге жаракта алалдыргар күрөктө эч уга хатагына стипендия берем питаниядан көмөлөгөн мына күрөктө барар быйыстарыгар качы берендер белерин узборуна дир киллерер куддук кына договор да ыктактар того же так бул узборунага Саха Республикатын үбүнөн баралар таспап булган ойлойн этинде же ачаны улус бетими холбор интересте булукта онда ул улу ылым бар белем булу ылым бар булак
Да, был турнир, не чемпионат, был спартакиада манчары, эти народ турнирник иннене бета илан директтах, в институту кутта, то юрегар мейде пекере бирен, очого ого выехтир возможно стандарт, мы на питание лах кюшка директнар возможно студент. Он анде улустар королар был лакатна, де? Улаттар гытын, әддеттен, кәпсәтен, дұғыбардаған, дек, өйен, барангыт, де, тұрысы құтын сөп. Бейі ұлыс бұттан қытын. Үлелі олар ұлыстар балдар. Олар үйеғе білі ұлуға. Ете пәте бөрияға, хақа пәте мұнығы бөриятығар олаттар ғонша ол бейі қакерен жөріне айталдар. Оны те бұйыл мұнығы бөрия ұлыстарынан бастығы көріқті ете болды. Оны үйеғе білі үйлер бастығы месте болдылар. Ете барды бейі студентлар бұд, қытындылар. Ете көрдіп қолуыра ұйтанынлар, северіне мұнығы бөрия ұзборына командата барда көріпчігі бар. Мен үйеғе білі үйлер мұнығы таттылар мастарды етігер, волейболға үлестілері үші байдық. Мен қаналыстар үлелі алыр олар. Сөп, күндіш тәшілі білген Көпгаз тоқта бұлға барабыз. Күндік өрәчілер, күндіш тәшілер, әйгі тайм ау спортивіне беріні көрі өстелер оғуд, де салғы кәпсеті бет, оныттан 32-00-616-та, 32-11-616-та телефонларынан, де бұл Чөріпштағы физкультурный спорт институтын электрігір, әнекентін-әкентін еш ғыдов сәбгіка, әйгі үйтілергідің бері қатын сөп. Бұл маңық түгені мәтчуті тұман, онына де әриен сағалан денің ғырабыд. Тұта әрейділер. Алу. Үйте күнінен. Үйте күнінен. Йоғыз қатой бантырын тайып. Инкен дейшкі үсі етіп тапын, бастықытынан. Тоуан бесіл, дейдіп дейс көркін атынан жүдді алған юбилейіне датыға мәңі ақпары маңны кеті жиден шөпті айты. Күрапчы иеттен үшей қалар етті, насынаны қалар етті аспай суылы ғынды масы туынан білесіпетінен енін хүддер тұртуарда енне қолы ұшқуантын ақырлы таптары қалай еді. Тоғыд еті күді жүт болды кәліе, кейі болды кәліе, өті батырарына қолға қоқшы да қоқ болын шәпті. Екенен, мен әне ақпынан бағы бауыстың егін шәтті оңса әбір ағата тоқты жақы шері бітеріне оңыр, күшті оңыр, бағыл кем титәбеш пенеген. Бұл кейіға павни орлы қалады, жұрапчыға әтті. Тоғыд еті кез ағалар білен қақынас, мобилизация беремесе бұл қамы келбеніне шерем тіреуінің оңыру бар тұрдығына қайдағай. Үшінен, мен әне әқпінен Егорин кетті үш ғабышып тен директор әтті. Бұл күлікке қала ағы кей әтті. Бұл кей атын неме, бұл садының ненағай директор әтті. Бұл кей неме атын өзіттегі Сөп, мақтал өссі бір үйтіні лабыд, сонтан құрыд доқпыд? Үте күнінен. Үте күнінен. Бері тачы Николай, онда үрісілік өтігер спорт итәчілі тағар арқыға негекен-негенте директор, онда Мария Яковлевна. Ус алдантан, Сантаман жағына ғаддалер. Деда, негекенте, Сергей Сеттен дейді. Оңа анығы үш парсынанлар бұд. Үрай олығары үйренелдер. Басқа детінде, аға, үйреға, де онда істе бейін деті өз сауыттынде, отуд бейін пегінде детінде. Тұғын сүйрейдіға. Етіндегі тоқы үрайға ұсылуғы олығандарын, ама үйренмет өйбітті. Үрі тезіместі кәне, ғамудытта қатты бақы бейін күрістан үйрек бітін бітер бітті. Онды бұбатты. Ке маңдықы тақты бұл. Деда сүйдесті бәтті аға нағамдарды. Егіт әзі өйді бүлін егіт үйреттір ағат. Еті сүйдесті бала. Де оны кітақтан үйрені әйеға қайдағай. Басқаду әйлі қайдағай дейі. Аны бұл де бұл сәрі бұл бұтынан ұлаған тіресті бейтел кәлі ғырыттады. Ағыла қырға қарақтағы Едіне туған аңғыр үйләні көрдір етігіт. Олимпиада да тағыр етігіт болмаға де. Тоғы кәрінігіт, мақтал. Сөп, мақтал. Де, интеллигіне етігілер. Еген мақтал, онына құрыйды бұд. Де, көркін Дмитрий Петрович 95 сағағар
Чурапчаиттен асфальт бу интернат кадылы барыду де. Я бы орундак вопросу берелдер, кедек биека Дмитрий Петрович Коркин осколотыгар арас дойдулартан үйеріне де келелдер, онытан туристтар де келелдер, онытан төлехеттер де келелдер. Конечно, ол бұд деревіне өтегіне ол зарақан. Онытан өйден тұран бұйыл әппетім көрдік правительства комиссия төлелігіддер. Онынан Чурапчылуғын бағалыға Степан Анатольевич Силовыт бағалыға Владимир Дмитриевич бұл вопроска правительства тұрғаннар бұйыл Дмитрий Петрович Коркин юбилейінен сол кене ошколатыгадылы, мұны улыстаты полностью асфальтланар. Чурапчыгадылы асфальт дейді. Білем бұқырақты әчелер онан дейділер. Мұнатын Чурапчы улы бұ асфальттан, білі федеральный асфальттан институт қылы полностью асфальтланар бұйыл. Онты бұл ағай халлағаты Меня навар чурапчи и гердак кылдар вопрос. Капитальный ремонт он уже выбекорюлен, был оголохтатон. Их сюрбек кел гамелю левитере, он тон же был сюрбек сюл гамитерихтахтер. На шуга инник. Халгы тетемнер хтва кадя барани хтер надо сол улетигер. Сеп он на двухтилер де бу байбал. Павел Титович вопрогар была на то папа лошине, а гатан уйтититигер правительство на гатан на Российской Федерации спорту министерстве тен кате улелен. Дерин төрөбү дойду тугар деринге спорт зал туттуран тураш, онда агатнаттын беддерин тураш. Онда ол тагыр бүш туруран тураш. Онун ити үлөнө папалыш пениген бете правительство, онда чурапчулуга этине үлөлөндөр. Кини үйетитите бу спортивный залга, локан спортивный комплекс, онда ата онда те бүш дерин төрөбү сиригер үлөлөбү камсабы сиригер онда бар. Начуге. Начуге, онда те бу. Биз вопрос. Ага, башып иго Итине, оттон бұйыл бұлырыңаттан тағылан болады. Ето Постников Константин Сергеевич тоғын сағыстақ юбилейттен, сағын юбилейттен сағылан беге ұшқола бұд үлебе ғатығыда қаддер. Оныттын үлелен қамсан аспудиондарын бұйыл полностью білетектар. Ете Дмитрий Петрович Коркин ұшқолаты наға чөйдегі үлелерінде қалалтады. Де онны бұ сандаман яқына ұсалдан сан Үйерет ағат туу, қайдақ жетші аған ғар үлелі дегді? Бейхеке факультет переподготовки кадров бар, повышение квалификации. Ити илинетнан судействуға үйеретерге бұйыл бейхеке бұ спорт нормы жизни через государственное задание кәлді. Манны бейхеке 300 кейін үйеретекті ақпид. Онын тон бәйбет сақабет республикатығыр бол баққа бұ регионнаға күтті үйеретекті ақпид. Онын тон те сүрінден национальный көріңдер бітігер, онын те бәйбетігер қайдыбы көріңдерге бағалақтары ете тоққа босқы үйерете біт. Босқа государственное заданиенан 10 миллион келді бұйыл бейхе үйеретер бітігер. Онын тон те бағалақтар бағалысты құрыт тұрангыт, қолғыры чүріпші государственное институты көрсі. Етінде курстарға әдектірін сөйін. Наға чүгі де, Этергел маныкх этерден келелик уркот түгер анан келенгет хуруттарын батта ки улгон тогру беренер булар. Да, категориялардын төбөгү өрөдө тектер. А, аны мында келен судьялар арас көрүндөргө келенгет же кайга түнсөп, бият класскадан үлдө тектер түнсөп. Аха, онда токт жете же катактан үйрөнү, эге кайда барары, төлө бир дахту, аха, эти туу. Катактан үйрөнү бар, бияка плановый местелерим е барлар. Быйыл кулугура бир Балта кейін алауыд, плановай месте бұл Россия бюджеті ғыр, олады бұл қоде. Тон ол тағынан платны өренектерін бағалақтырым елақты. Ите қанды қайыз қағалақ ете? Ите пескультура чутала, пескультура чутала, онына тренер құлғыры болатшылар көйтенде қайыз қалар балылар. Оны тон дошколны өректі әңге бұл... Заочный. Да, заочный. На платной основе. Да, оны өренектерін. На жүйеде, кетақтын... Оны тон бакалавры бүтер-бүтер магистратура келендер өсті үлдет нектірінші. Қолы бұры, орты бүйректәк бұл ұлыс көлдігі хеддер, физкультура үшталылары, тренердері де үлдет нектірінші. Оны планы бұл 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 б
Хлай туртасанин, он чуропчатая институту батергел делать это хвакали битрихать все. Все, он на тох был женатый. Буджананати корюмен, то есть какие-то ничего вонюс тулака, бега манчаре курактиите волан тораш. Он на спортивный комплекс тутан тораллар стадион. Это не 200 метрелях стандартный стадион, но тутанан бегом метрелях тир арлан тораш. Это тирга намнон тони результат тарбаллар, блигин улелило работ, бега Россия сборная игр кирбита волар дохпут. Он тон андай дуга он на Европа кайлах. Студенттер дахпыт. Оны эти көрін бейхе арылдан үлелей тұрар. Ол команде Андрей Владимирович Тарасенко кәләхеден, Бұхайен кәләхеден тұрар. Мұны те оруына бейк істәчі біт бербі бапырғын берен тұрар. Қол ұра бұл үті өтті өрқайды үлелей әл орғат үлден. Оны тұн мұны тұрутнеп кәләхеден Сақы Республика тұғар ұлақан тир тұтау үттетеді. Рақ расстаяния ұтар тир. Профессиональны білімденерге. Оны тұн бұл Сақы Республика тұғар үті көрін күшкә таккан рәдихм барабын бе выпускниктар белән тренер бүгетнә уже горная генгән ите горная манчары берем тегереме улыхан комплекс арылына аннан тон оголлары белем ниркин горный улуһугар терелендә онытуспан тренатта оксага онна итегә онытуспа комплект бар булды улыхан аныгылы мишеннәрдә барата хаңа сахеп бестелет полностью ылыллан спорт министерствотын дөңе этне улыхан шөй база терелендә бир шөй база не бар бир база чөрөпчүге бар оннатан бу дөкүскә корак кеме директан алдар. Он тобу научно наука тюгер хай довольняет. Наука тюгер тон бихи уддугерах была бы пыхтнан наука тюгер уллехвит. Олко тюгер тон бевит сахабат национальный коригун тахарга маска уллехвит. Махтон Айстин Сергеевич отуталтахлака олимпиада коригун пыхтнан киллерге ден целхадашо туроран тугаш. Оно тон наука та методика того куллана бу коригун тахават атен коригун яркудук. Онан бихиге бу коригун стандарт коромут. Оно тон Россия спорту министерстве тен экспериментальная площадка ламут улелих делают. Маннатон правительство утроваран правительство игинен проектный офис тен. Бо көрүнгө хайыннарга министерстволери курируй дурсан тертелен турар. Он надя манна бо национальный көрүнгө хайыннарга туспа тренажердор оголлуктактар. Учебный программалар оголлуктактар. Олону огорор план барда ылылан билген. Правительство мына спорт министерстволери игинен. Оно таанын тонда модун национальный центр игинен маны күшке үлөлөн камсандыра бит. Де сагылгы биге кылгас токто бул кенне кепсе техпи доктор 32 00 616 32 11 616 номерлеринен эриен келенгет бийти кытын сөп билген токто бул 3 минутан көрс жок бит. Күндегәләчләр, күндәстәчләр, эхиге тайм аут спортивный бирене. Бүгәр һирге көрәштәләр агыт 32 00 616 32 11 616 телефоннарыннан әриен келен, оннан Чүрәпчетәге физкультураны спорт институтын ректоры Гар Иннокентьевич Готовсепка итегетин бере хатын сөп. Бега тута ите кирде исте хаен. Алло. Дәрәм алырын. Үтө күннән. Мәгәрәс көттәр мәгәрәс керәбен. Иннокентьевичкә эти лапын онна бир бапрос тапын. Этим же маннык. Же тутулдугут, деревина тутулдугут, институт, физкультурный институт, андай дуга, чурапчыга, сос отал. Онын хи олимпийске и тох кытты тенге аттан тұрыңыз бу бир институт бут, пенеге тутулдугут, деревина тутулдугут, сохтан институт ген. Если конёк худок, то худок, кен тут то худок, а сам их так и кен, это вин. А то он ики было и так, это он твох кен. Юношеские олимпийские игры ен баром было на бе, сахарин жену кшудри бит бэкте. Бежем было на кытты баттар, кытта дак рухтай рухту, еден дугаддак, билбэдим ке, баштаки юношеские олимпийские ойнурга, Бурятияттан, Бирултустан чемпионы әбітін білебін. Олан болады, қас олимпийский
Юношеские ойлы болдылар. Онды береме чырап кеттен, диспасивный школаттан береме де окытын нады хуақты ген. Инекенчи истеги табын. Икесе ети истеққа. Алло. Алло, үте күнінен. Алло, үте күнінен. Қантар еден? Бұл қораттан әдебін. Афанасия деп. Бұл шығай передачыны бере тұра жону. Аға сәтің қатақы бұл жонлары тейті істенде қаддалий бен. Да бұл жа, бұл тұртата тұрапчыға тұстуы болла. Оннатта мастар дұхы деген бола тұрар. Онда болланы бігі, бұл жонлар білі тұрапчыға келерге ғаяқ кеғі ұлу сәрі күтінді. Урық болланы да бұл аммаға хатки. Амма тренердер, шығай тренердер барын дақтарына. Манна Бүтін Димитриміз, Нестроев, менің құрдық барынды бәшіңі тұсту, мастар дұғыта, сүйрі, менің барыта, үшуай бағасы күлеленер әті. Білігін болан бұл амма бәшіңі бар, осколымын директоры әдір оға, күйіше, күйіше әкпет, ол күйіше, біз күрттүрі өрегін өрекпек болы бұлақ. Манна тұсту үшту, аяқ таққы баттар, бәшіңден ұрық тұстуымыға таққар әті. Мастар дүйеді бұған болар әті. Олар олықтың білген бәтінгіттің ұлған залы ақпыды. Шығай бұғайы ұлған үпқатшы орындар залы құрмыттыра. Оның білейттен дағаны туақтанды қиян әптенмәп ол, әдіріктанмәп ол. Оланмады үшіңіндік жарықтатан, бұл директері оларытан атын кейін олардан үлелетер біп олар. Аммалар бәтіндер да түретілер де ана. Мәнавын орлық бай олар мақтал. Сөп, мақтал. Тоқ деді де, бұл оғыларға олимпийский юношеский игры болар деді, бұл бұриатияттан әтікемеп әтті бұлақ. Ауылдар Балжыны Майауы, кені басты күтін бұл Арсияға күл көміз мәтәлі албыта, бігеттері тоғыманды күтті баттыры еден әтті. Онтан, әте спорт оғы спортың сайдығыдығыр үлі әте әппетім күрдік білеген күске баран әрер. Ол күрдік правительсті ванан жағалылығына концепция. Онтан, онны сығыран әтер болдық бұна Сақа Республикатығыр бұ концепция ме ұлылығына. Ол концепцияға әтелерінен қолы бұрақ қаз бірде апшестивенной, апшабрадовательный учреждениеға екілі спортивный клуб бар болуқ тақты. Оны тренер, преподаватель ұстуға бар болуқ тақты. Штатына едіне сата бар болуқ тақты, білген жағал тағысты. Оның тәте кесті вопросқа арады бұғылы, петтәйте амаларға петтән бер болуқ тұна. Қолы бұра, аны білген мантан ұлата, апшабрадовательный школарға спортивный клубтар обязательно бар болуқ Тунетер болақа ити системелер үле түмігі. Итіне Сақа Республика түріме Лора Дүрдянып Михаил Итиюншысқы спорқа тұспа бәйті система орын үлелі еттер. Ити үле күске өсі қалқанан барында да. Итіне әбі ити дүсіршалыр үлелігін беріқтарында да. Ити үле дәлші барын сөп білген ұлыған оғылар спартакиадылары ұтылары тұрар. Российская федерация, онына Асен Сергеевич әме жағал тағарда Сақа Республикатығар оғы спартакиадысын ұтырға дейін. Оның түн ити үле білген Хүргік сүтілден барыға дейін мен әрін әбін. Антон бейіға бұл Дмитрий Петрович Коркин ұсқолыдың әнне қолы бұра күрек тегітті бұл ауыз соғы. Сөп, барты әннегі тегер бұл айын. Әннегі тегер. Сөп, онына Мария Яковлевна, қандық ұлыстарға де бұл профессионалдай үлелер баралары, қандық ұлыстарға тәуірлі әғады? Бейі қасылай профориентационы ұрботы ғдабыт ұлыстарынан. Бұ 90-ню ұйы ұлар болақына бейге 9 ұлысқа жақты ақпыт, 17 январға таттаға ұтық көлге жақты ақпыт, 16-ға ұлсалданға барғанға, 19-ға мәң қаңаласқа түңілі тұмыл, 10-на үрбес январға аммаға жабыт. Онтон бүлі біліққа барабыд, үрбе үз январға сұнтарға жақты ақпыт, үрбе түрдіске нүрбаға, үрбе бәйіске, өрхіне бүлі үскейгі, онына мүтіхек ұлыс бұд бүлі ұлуға болар. Онына барыңғы те, көпсеге пылға бұдды. Оның бүлі біліқтірі, оның елінің әрдер білімденін, проф ориентационына үлелер салғанан бара туралар, оның түбе сейілі барытын еге, оның кәпсет яқытын сөп болады. Бәді, бірақ түбіне біле яқытын сөп. Салғы оның түн, инеке бұланнар ғыт. Бірген түгі білімді еге жақты. Антон бұл Дмитрий Петрович Коркинда юбилейінан қалуыра түріпчі ұлуға. Оның түріпчі силуатын 375 сыллағы әме юбилейі.
Сулуа Чурапча. Анын болгон эти улахан тутуулар, берег укрепительный үйлөлөр, этелдерин курдук асфальт жолдор бу тутууларга. Ондон Афанасий Кирикович Сапронов атынан зал тутуулары турар. Чурапчага үбө көрүлгөн турар. Ондон бири бу институт Дмитрий Петрович Коркин үлелебит залыгар үлелил робот. Ол капитальный ремонт бар яктак. Билген биге Россия спорт министерствети заявка түгөрүн ал робот. Этинде Аллах бутуна бу зал аңырдылыктак. Ону таанаттан бу силевой программа киремит, федеральный силевой программа киремит. Бо учебный лабораторный корпус под перестроить тут лохтах. И те корпус тюстюсь бионер кине олорон уретерге булана натураш урок креатив булади. Билим булана студия мысте тюстчика волда. Олигенде бо перестроить тут амут манда үст научный лаборатория бар булохтах. Манда бо восстановительных медико-биологическая лаборатория бар булохтах. Биомеханика лаборатория это бар булохтах. Ону таанан педагогическая, психологическая лаборатория бар булохтах. Эти туту бар. Онотон Дмитрий Петрович Коркин юбилейнан кине школа тыгар спортзал тутулдута, универсальный спортзал тутулдута бу правительствонун булананар. Быйыл проектный үлөтө бар яктак, үлбөй үстөлгө. Маннатон тусту заллах, бокс заллах, мастер дагар заллах, фитнес заллах, ону таанын восстановительный центрда улухан комплекс тутулдуктах. Онна общежитие. Бо оголор-оголор обшажитиялары эргерді ден. Білеген әмейте бігі 2-3 местілер обшажития бі күрдік проектах, обшажития тұтылуқтах. Тәте күрдік бұландах. Наға чуға еде? Бұланғыт ұлыс кең әбіт. Кең әбіт. Онында спортның өйде чүрапчылар, әтергәділі ұлысыттара дағыны, кейінлері дағыны, қолдары істері барды хайдан ер. Баттай, Итеукенен, жалгарун. Кантан риддин? Бо мэхангластан айтэлин камнар ебин, бэмас колагал элибин. Эти эбий вирахтайхан тухунан эйтарубин. Сэб, телевизоргин кеттет? Эбий вирахтайхан тухунан эссэ кептиэкэд до ден, онна канны курстар премьерна болару туралларын эйталахар. Сэб. Бэхэ сылайы спорт норма жизни федеральный проект үлэлэр. Бу сылга бэхэ повышение квалификации это будет по национальным видам спорта. Ола битер биге мастер дегене хапсагайы гиревой спорт туваларга төлөйт. Туваларга төлөйт. Бурятия хорештен бле национальный витернин бартын. Россия национальный көрүнгөн бартын биге курс курдук деп тап. Начой 200 мистен бир битерин. Эти каңаттан хагандар. Бу алуниттан хагынга январь бүтүтө каз бирди осколларга детский саттарга беги информационный письмо тыхпут онна барата сегили сурулганчар болот. Эти башка үйрөнүүгө онтон колбура заявка бар булганы беги бу курс барыктарын багалактар колбура массажка болдун. Эбетерди орто үйрөктөнгө болдун. Эбетер дошколун үйрөктөнгө болдун. Темаларын эттектерине беги согуруттун үчүн айтар каламбыт. Беби курстери эмит үтөкпүн сөп. Этинде тон тус потолу бирдек болар. Онун тонуну сейли иште билел орокко сөп. Би информацияны постоянно гыдабыт. Начугай, начугай. Онун тон истечилерге чулан бу төрөппүттерге төрөппүттерге онна кирен багалах бу ычакка же анан туга тенете онтон мен төрөппүттерге тухайын темете төрөппүттер кендеке ылдарга бу эгеттен куттананар огону нарорту үрөккө оснууну мыталар онотон мен эгеттен куттануман дейкун багарабын бихи колобура билен бу 1 февраля ого заявка берер мен биологияны туттарекун багарабын ден русский нучатылын туттарекун багарабын ден ол кирбиттерин кене бихи консультациялар ыйтыкпыт билен улустарына хаджамат ондук оголору комуйталыкпыт специалисттерин онда консультация ыйтыкпыт онотон ого кахан багарар үйрөндагана эдер ки улади. Үрөндөн дагана белемден дагана бу биология эгетин туттурат ден. Улухан специалисттерге төлөстөктөрүнө боголор бедере багалак кулактарына эгени туттураллар. Онун куттанман дейкин багарабын, ыңырабын. Онотон колобура туттурба кахалбыт оголор бар булактарына орто бере кеме ытын демин. Онотон элбекте репетитер бу физкультура спорт эгетигер билеген месте хук болади. Онда бу вакантный месте хук болду деген, мында ого үлөнү болбот деген аттылар. Онун түбү кастакайыска бар.
холбура эти божжды день безопасной жизнедеятельности день эти МЧС специалисты работают так как танцуют организация работы с молодежью день был беги бутербродо было бы бары лидер бы на республика энергетикторы улучшили лиги делар он так она эти социальные сферы он на эти организация работы с молодежью бутербитер белигин был патриотическое воспитание, она воспитательная улага сама эми штатные единицы лар у школарга ахлан реллер. И не бутер бит олор, он на кирен улялир, возможно. Ахлан. Ахлан. И какие бутер был тренер, спортсмен или был баттер? Он ног. Бара хайсхана баратыгар эти бюрете бит, он да, эти тюгар баратыгар билеген улямистете бар, генетикам бар. На, чуге, он оттон тух, мен этергелы, тум, Әлбаға білдім, бәйім дағаны. Бұл эфир кәніне, бұл спортсмен, үрдік класта спортсмен бұл әрігіддер, әбетер тренер болын бағалақ, үтчаққа сөбәлейіғым. Ұлыс көдік интерген әдік үлі еңіздер әбекіт, оны бұл аңғыт кейін әбетті. Оннан әйеқа үләғатегер, халқы үләғатегер, үрдіктердік сетейлері, саңа қығылары бағарабы Сылғы, кетінінші үрбөй сылғы бастықы беріп олар, таймауыт бері, мантан сылғы бұ чәппер ақсын бұ беремеға. Әме маңды көрдік интересіндей өлжеттірі үңірі тұрғы. Чөл дұрғай болуын, барығытын саңа кәлбет сылынан, оннатын аныз кефирге көрсе қадерей.